Zambi atumba. Amen. Detumbisha Nzambi bitu ya lelo. Ngela Nzambi twase kidila. Ngela kabiji bana bet bonsu bali bafika mwabeu. Moyi wa bunyi wa Visanka, Isanka débordante. Isanka jabunyi, dituku jabwadi, dituku exceptionnel, dituku inoubliable. Dituku Nzambi Noela twasekila, Noela myoyi, china mumani mwakuja exprimer. Miaku mina ilimpanisha wamemo kuyatu kumpala wa Dios wamemo kubadana na shomuka andeu ya mwena mudimu wa Nzambi Sylvain Mbia Kalombo ndinga kwa kule kwa miaku mekesa. Pour cette occasion, cette opportunité que le Seigneur nous donne aujourd'hui, pour exprimer mes sentiments les plus profonds. Nimumanye ni lelo, c'est un défi. Nimumanye ni lelo, Satan est mécontent. Nimumanye ni lelo, Satan na mulala ni bisabata kumakasi. Didibubo beshe kipa basi porter benga batupa la levi sabato Satana kafokumunanga chintu cha mushindo chenzi pour nous c'est un paradoxe. On vit impossible. Mais quand l'omnipotent parle, l'impossibilité s'efface. Babuni bavo bamba babuni bavo benda imianda babanda bagweka bonsu ba journaliste ba diabolo mbeza ma diffusion mbeza ma nouvelle ba présenter ma nouvelle le Rwanda ya mbala ni sabata kuma
Mudolo. Alléluia. Tumera tuenda. Alléluia. Kamera. Kamera. Mutulubu tumera. Alléluia. Tumera kwanzani. Alléluia. Kikola ke mwapi. Amen. Kibol kai. Ninge bakwambano. Ninge bakwambani moyo wa mujim. Du fond de mon cœur. Chini bilela. Chingeza. Chini mahibu. Ngambani. Muboyi wa matukune bilimu. Muboyi wa kubandani kuhwe. Il y a beaucoup de larmes et de l'eau qui ont coulé sur le pont. Muboyi wa matukune. Ndindomba lusa kuri nzambi wa muriwe. Amen. Ngambani nashenda ambuki. Ndindomba lusa kuri ekliza wa muno amwe. Ngambani hanyika d'une manière ou d'une autre. Moi kuna di wo de la chair. Moi kuna ko kuhambelwa atete baso. Bip wa mwene muri mwanzambi. Amen. Nzambi wa mjula mfilisi. Amen. Yeye mtuanga tamyande ya bantu. Wele mutijiba ya ubli. Yele mutijiba ya ubli. Que ce soit par un geste, que ce soit par la parole, que ce soit par l'attitude, ou même la pensée. Moubion sio mwakalmwezi kifuka bipili. Bikala binyanga. Muri mwanzambi. Mungu ni binyanga. Nashe muntu banzambi. Mbiye kalombo kusomea. Nzambi amfuye kusa. Amen. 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 Meme mumalo kwamba nangu. Ndinga kwa mbele pasteur mbiye kalombo Sylvain. Walu ndinga kwa kumpresenter. Walu kuri bantu bamunemba ko kukala mwabe. Kaba ibo mumanya. Nashiko kwa bubile bakuba kwanga. Bali mwagala bambane nimba mumanya. Kali memha mukala ndibwagala mumanya ubayita. Wow. Kali kwa mulomba ko kuyimala kulu. Ayi kuyimala kulu. Staff tira ngamba ba frère ni ba sœur to. Ngamba staff. Bana de bons frères ba kwata mudimu tuto tour wende yeye. Bien-aimé pasteur, Anne chef beaucoup kubiki de pasteur. Boalu pasteur momo ni berger. Momo ni mudishi. Momo ni nourricier. Momo tuyurisha abantu ndijanzana. Anne chef beaucoup kubiki de beaucoup ni pasteur. Imana kuvuya muswa. Wa. Ni hame do hatu. Amen. Nenu mbo ni mwachi. Hanga mwambili. Pastor wetu chito ambenchi. Tuli bantu bachifuaka. Karibu alubu bonena mba kare wanzana. Amen. Kiwalkai umbunga akuli ntangila mishiku yanyu muri bantu nje ntangije mishiku yanyu kuti ngambe likufunda kokulisa amen amen ndingulombo wakusomba bana betu bonse prepare passer mbi batu bezenda mujibu bana betu bajaka batu msateza bali benda mwabiro bima chana mumona Stefan imana iko tunele ko kumoyi wasunga sunga bela ikumoyi wasunga sunga wa mukola wa jinanga ni wa jisanga bela iko kumoyi yawe bana bet bons ba bene bilonda bet mwabe ba pasechima
Je bana betu ndino shingila fika kwenu kwa kabaka kapika kesa kati kika da bana benu kika da ni tija mkanena ndino shingila fika kwenu mwabeu tuitana kuimba amen wa kusonga nje njola ko pasel chimanga munishipe yenda masangi chimwamula bantu bons bama bana betu bons bakene binondo bakajimba lumendo bakona bati wakufika mwabeu wakutwa nzambi wa mudi ulumushika walu nzambi utukwata mulimu ni bantu nzambi katulo mulu hehato momone we mto muntu mushinga uli mto nzambi walu nzambi kwa kumole uye mulu hehato ela ikpaser chimanga Caleb chimanga Caleb umwele kukumoyi mujina cha mkalenga msuji bana bet boko bonse bali bashar ngamu ni mwabeu de bien-aimé bali bakwata usoko wa mujimai bwenu nenu kibwaruka inzambi kenu nyanga mujimai to amen utangila nenu ndino no mbwane ni kuimana ku baka jini baluno bali bumu dabwal bali bumu ko mujimai tunwena moyo twena bakbele moyo bumu ko mujimai neno basukutangila neno basukutangila mole ni tetu kotu ino munzu bwe mtu watu yuke yene neno nwele neno munzu tetu nashipima na hambi tubela iku tulienda alimoi ni tetu ni bwe ni nebo tuweta kwa mwoli mjili kwa mungu mba tubaye evite bati mwabe wani bati mwabujuka eske shefu Budimbuka alimufika mwabe wani shefu dimo kimufika to bakana bafika mwabebe bali mwakuima na kulwana emu bamba ni tetu toa kamona na shemu tukatu bene baranam nutubigene tulbene baranam nufu bamba nundibiye kutumona beda iko moyi bwa nenu nuliba munzu we mkuita go amen amen kwa kibenyi mene tumene kwa moyi ndingele koku ndingomba kufer te wa sheferi mujimo wabo kwa kalonji kutwalishila hamutomu kachi 5 to ni bali kwa kule ye kimanga ter ninga kwa ni soma lwengu soma mushika mukolo amen nanku ndimwele kumoyo kunene baso nshinga kumwele kumoyo wa hawo mukadijak chambu tumwele kwa moyo wa mudiri kya mkare msuri bele me uri bokso kumpala kwa mema kubala mufundo eu ndi musabimba musamu wa nyao Jéricho sont tombés, les murs de Jéricho sont tombés, lorsque les enfants criaient, où est le Dieu? Les murs de Jéricho sont tombés, amen. Les murs de Jéricho sont tombés, Jéricho sont tombés, lorsque les enfants criaient, où est le Dieu? Les murs de Jéricho sont tombés, amen. Jéricho sont tombés, les murs de
ngambi ningambulule nijabulule mukwazi mulale libisabata walu muwenda mabonda ndundu mukweli mpinjewu chimwaji kubala mfundu ndingeva kuno presente mbira muri andi mwa kimuri nenu na chedi ndo ya nenu mbi kalombo Sylvain. Amen. Amen. Mon nom Kasai. Muda não tenta ni tonnerre. Amen. Amen. Mon Dieu fausse doctrine tonnerre ya mishila miela nini. Amen. Amen. Nzambi kutaila kukatana. Kutaila tetu bonsi bavoko. Uvana bantu bavamanya chibu. Amen. Nzambi kutangila karakter. Bwana tunzambi kutuma muntu nashe mu chikondo. Uju umone mu chikondo achi. Esprit wikala mu. Ni karakter kikala mu. Yekuke muntu wa mufano kweza fasi ku karakter ka mwababo. Ku circonstance il mwababo. Amen. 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 Nzambi kama kutuma muntu mu wa kweshi kutana. Hawe mutangila kweshi kutana. Uvu mwole ni muntu wakutumoja ni Moise. Malgré voni chikunkumina. Nzambi mwole ni muntu mwaka. Ujidi karakter ka mfano kukuye kana ndi bele shikuta. Kwa tula bantu i Moise. Amen. Amen. Chikondo chons kali utuma bantu. Ujumona karakter. Ujumona personnalité wa muntu. Kinchi ni umona wachiganye ndingamba nangu. Ndingamba nangu bumvu munomu tonner bantu vumomu buye muya batangu mfano bantu bika ndi yanzanga buye mu batuma ni karakter ka boneka pobunabo katuvo tuli implanter kunekuto. Amen. Katuvo tuli implanter kunekuto bwachinganye bavuma kumuluisha kumkase kumwenzele malo abungu bonga yapele tonner beko kwatana mungo chiko tutanga bafundanga na balwanga la vie. Quand peut-être qu'on peut tonner ne sont pas révélés puis quand les caractères capés mon peu là il a tout fumé les quand vous imaginez toi quand il va il a pas tout mis le monde ou du frère ou amani quand nous c'est mon ami et bien nous c'est mon ami nous doit diabolo nous voyons moi c'est une balle pour combattre casser amen qui boit le caille amen tête bagazalia. Amen. Amen. Tulituamba jijanza. Muntu tuliamba. Amen. Amen. Muntu onsweo. Nasha musulu kabutu musulu kawini mpumboto. Ewa. Musulu lili bwakana ni source. Hallelujah. Wala mwana musulu muntu acha na kuchishi bashibani. Asembi Sylvain. Kaji muyisha chabona lwabo mushamba. Muya mukamutangusha bufu. Amen. Amen. Même tu vas rien manier janzambi. Amen. D'une manière ou d'une autre, diacon, qui l'a pu passer une diacon. Na je veux bien te gagner encore. Quand tu as toi le bonnet quoi. Vous me tuez le moment où vous me tuez le moment où même d'une éducation ni influence. Amen. Na je vois mon bien, na je vois mon ita. J'ai l'influence au monde. Accepter. Mais moi je te dis que j'ai vécu, j'ai grandi sous son influence, sous son esprit. Amen. Avant que Satan fasse ce qu'il a fait. Il est dans cet esprit-là. Amen. Il a tout. Amen. Je ne défie personne, mais voulais seulement placer la vérité. Les murs de Jéricho sont tombés. Les murs de Jéricho sont tombés. Amen. Amen. Nous confirmons les vérités. Amen. Neno limana kumfanya mwamba. Neno nijini ya kumfu. Ubatuma muntu mubabuni wewe ya kumzimayeku uteka sele doctrine. Kavure réussir.
Vous le montrez les gens. Tangira Moïse, bon, on a mis mon manière de Moïse. Il faut appuyer le mot espoir en Égypte. Hein? Il faut bien l'Égypte. Allez, j'ai collé le mot moi. Moïse, nous avons besoin de voir Moïse, allez, j'ai collé le mot Pharaon. Est-ce que vous voyez ça? Nous avons besoin de voir Moïse, allez, j'ai collé le Henny. Amanya malo a bon so lo be bien so amanya bien. Nous avons mis chez la amani passer. Mon tout moi ga kameli, ngani passer mi Moïse to. Amen. Bon, digane Moïse. Amen. Bon, Moïse dia ko ni Moïse. El ki Moïse to. Bon, bini nzambi Moïse mishi. Ali we yukunoku, we ya ka tula mu babra na mis. Uzo manabu ya nabu, uyigira nabu, bamusutenir to. Ena muia, boa kuba destruir. Quem kuba destruir to, kuba destruir maisha. Uri mumu mnizali mweza. Wanje kutuma Moïse mu Egypte, boa para. Moïse kukolela kuja mambo to, kuli bintu bya. Baselimia kuli bintu ya batoleli. Ali mufika. Ah, bien sûr, mu bintu ya batoleli. Ina mkali bingo mumu pai. Amen. Bon, c'est seulement pour dire ça. Nous avons mis un caractère approprié à l'endroit, à la circonstance, adapté. Nous avons mis un adapté à moi. On est qui va me trouver moi. C'est le caractère de moi. C'est nos circonstances. C'est nos difficultés de moi. Amen. Amen. Ndi hali mwa kulitamisha. Bubikala doctrine wa kwame litatu ani litabusha. Wa peut-être que tu as doctrine ku kananga. Amen. Quand kumanya ni où est-ce que je suis parti? D'où est-ce que je suis parti? L'histoire est têtue. Udi mwa kubenga mais l'histoire Dieu a un livre de souvenirs. Nzani si mufunda. Nzani mufunda. Wewe mwa kubenga mais nzani mufunda. Mufunda chivu mwezi, mwa kufu mcheza, mwa kufu ni objectif vous venez ni chijete. Nzambi wa mjulu anubelesha. Anubelesha kabili. Ni mala kwa kumifundu mikesa. Amen. Bwani tumona mwakuimba musambu. Bwani iya tuwa mtiji anzambi. Lelu bwani ditukudimba, ditukudinena, ditukudiachishima. Un jour mémorable. Un jour inoubliable. Un jour de miracle. Jour unique. Ditu kudianza kudizambi dia habwaji. Amen. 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 Divu wewe imuloto. Eyo. Divu meme chi imuloto. Divu kali bibanda na shimu moyo we. Eyo. Amen. Amen. Tulimo kuimana kulu. Tubale mfundo. Psalm 126. Tuwa kumigele apôtre. Malheureusement, tatu yenu mukante kutisa to. Amen. Mais mudi mweza si mumani kutinzana. Na shwe muntu mubego. Amen. Amen. Nangu kubigile dinaji na shikuli bigila. Bunu sa importe pe. Chili ni bwalo, mudi muntu mweza. Amen. Tudi tubala na shikulomba nzambi. Zambi wa mudi ulu mukalenga wa butumbi tatu wachendelela wewa luwebo la bikondo nzambi wa Abraham wa Isaac ni Yakobo nzambi mwezezi wa malu nzambi wa bishima nzambi wa malu atikema nzambi wa milenyi wa bikondi mukalenga wetu wewe ukintu ajiluni ndeke tulituye kumpala kweba tetu bantu babika tutukumba mukalenga waina nanga mema chena na shimkumba nato babwambula na shimikro kubala mukanda wewe oh nzambi kwa kulusa mweba tulitubala ndi nkulomba mukalengo nisho mchanzo chebo mwena muri muwebo ni bana be bonse bali batwilanga na mwaka nkulomba kwani wewa umuhisha inspiration revelation miapo ya kwamba mushindo wa kuyamba wewe kwela muchalo wal ministère utujinenda ministère de l'esprit mule miapo aya ifunda kule kai ifunda hama boto aifunda mnyoyi yetu ishala grave to ni mchendelele to ni halo mukalenga Yesu mukalenga wani oh nzani na family chi chakukwambile bya bonyo hospital nabi munda mwetu wewe mubimani muntu ni muye mwabe bwarende seba bwa kuto nyama kumikoni kumuli muwebe ni Yesu. Haleluya.
elele de seba ka hinga bya kutu Alléluia. Amen. kunya mu mala bele to nchende de amen wiye kabidi na ngwa ka hinga bya kutu Amen. oh nzali wangu yato atile ke muchebe chanza wewe mukaza mu munjira anu munjire mu kwa nyumba kumushima kufika tuli tukwele tosi tuli tukutumbi babunyu bachibuka mikoro bamwabina bafu anu munjire kanyari mu bafikisha changa de lumbutumbi Amen. oh twashiblo muchebe chanza uyigana netu banga netu nushibisha netu umushindo wa nashi buvubye mwabe basama batakanyika umuka numwabe kabe batentekere byanza bumva amen muchanza chebe ndiza musha mudina ja chishina dina ja lusani ja jinanga ja mukalika msungu Yesu Kristo amen amen tulimwa kubada kuku soma ani misambu merci kubada kuku misambu 126. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie. Et notre langue des chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel ramène nos captifs comme des ruisseaux dans les midis. Ceux qui sèment avec l'âme, comme Mbiékalombo, moissonneront avec chant d'allégresse la semence. Il va revenir avec allégresse quand il porte ses gerbes. Zami wa mdiulu abenishe diye. Eliane ni commentaire to. Amen. Frère Mbiékalombo. Parce que nous devons faire tous, tout conformément à la parole de Dieu. Mais aussi, conformément à la parole de Dieu, il est le nourricier, il est le berger. Yeye kurudisha miko. Amen. Donc, bimba ko kumusambo walisanga mumanye mema muri ya nyungu mbugamba ni yeye mjata kunashi magaseno kuri atanu cyana c'est déjà très important kuri atanu nashika imwamba chini nashi mwamba kadika kesi kadi kuri atanu makaseno ngwe amen c'est déjà une grande bénédiction amen amutifikati no nibafike masanga fene nombreuses abene shabuyi kaya tu nangu chikondi chimpa cho chechi chitu bobinjila bwa mwene mtu mwanza basti sibe Mbiékalombo amen ndingamba ni franka ye yuamba ni bugara namaka iko kungwa kuyishi chini amen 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 yimo tufranga wakulasi wameni mwaje pressure bugara namaka imwingwa kuyishi chini ndalibumbie kaimura kwenyewe tuva kuye kwete kuyishi binge nangwa banda atwambile bijinabi na shebyo bibikesi bijana nivi bwimpo bwa chintu nibunena bwachi kimbunyi bwachi to amen amen kantu kadi mwakala kakesa mukufebe namo wamba bwani katembere kakwa kamushimu kamwene kakabi muntu mukataida kakayini valera amen kati kuti bene bwabo kafuni valera wabu kiwali kai tukwe invité mwene mdu mwanzami l'homme de Dieu Pasteur Mbiékalombo tuvuga kumbikira na chini apôtre
Tout le monde oublie qu'il est bien ensuite, tout le monde oublie qu'il est. Mais n'empêche que l'histoire reste l'histoire. Et attendez, je dis ensemble.